Pyogyalo nidong gyada shibchushagu rabne chudale pyondo gube tseba nine tseba gupharki dundachi ki tsite. Sakho di na tse tuk che la me tseja sangwa nga yu teyang shibchashu na. Pyondo gube tseba ni chize nishsabdun resa pubu nga du chuzu chukji ne chojor sangwe ninter go zamzhongwe ledun zowu ni chö cheba, wang kurwa, nga dawa, ten shengba, rimdro tang lasyo chawa, jinsek cheba, tarsek mozi gyaba, pakma tonglen cheba, ledun nyerwa, medo kishing zuba, gencha doba, kangba mangshi dingba, kimbo wam kimsar zimba che sang. Ninter tsongi namgu kelwe tsongle sarzu chawe rik zemna ge. Tishin ludo keldube lusang ludor tongwa zemna sang. Pyoche sum chize nishsabge resa pasang ngadu chuzu guba ne tseja sangwe ninter gozam rungwe chawa tsuwu ni rabdu chungwa laden shengba, kar zigba, lungda tarjo zugba, lasulwa, cho zelwa, mozi dan rikbe nela zugba, kor tenba, nyen dikba, kimsar zimba, menjor cheba, gencha dokba, kwesar kwenba, rolze la jugba, pangma tonglen cheba che sang. Teshin nintir pyu namgu kelwe tugu gegar demotang, tugu manjar tongma nang ne chir dungyu rik zem goba in. Pyoche shi chize nishsagu resa bembe nin, jungchu sangwe lasang tongwa, ten shengba, lungda tarcho zugba, ming doba, rolze jugba, chibe drupche lela jugba, nor jugba, norchu lemba, pangzui zimba, medo kishing zugba, kisowa, sabyon deba, gencha doba, cha chawa, kimbo wam, kimsar zimba jela sang. Tsedir maagi namgu keldube kamjudan timla shudu chebe ledun rik jolwar gi. Nindir, sada piti ngaru chuzu dunba par, cho sharne nupru gyuwe, kongse ledun nam cho der zem gojing, temin deyi tipchu nanggo. Deyi tipchu su, biti gyube cho der chana doje kunye tenla chö su namsa nangge dönse deyi nyeba sel tup. Pyoche dun chize sumju sochi resa tabe ni jungchu sangwe ten shengba, lamar chayun bulwa, lumen solwa, men jorwa, tu cheba, kimsar zimba, medo kishing zugba, gencha doba, gingor didup chawa, nyentik cheba, tasen tekba, kimbo wam kimsar zimba jela sang. Tse di la pame namgu kelwe pangma tonglen chebe rik zemna sang. Teshin yindir lutep kelwe lusang ludor tongna sangwa yin. Pyoche gu chize ni resa lakbe ni, jungchu sangwe wang kurwa, rabne cheba, tenju zomba, nga dawa, chö cheba, yun bulwa, gadun cheba, lungda tarjo zuba, tachuwa, gencha doba, kwesar kwenba, kishing medo zuba, tarsek chawa, kimbo wam kimsar zimba jela sang. Yindir shi namgu kelwe, shimbyo che gebe letang, dyomoso zembar nanggo. Sakor di nang zemja zowu ni, pyoche ni par pumdong lodang pyoche sumne pumdong nubla kelwe, choder ledun drupgyu zemgoba yin. Kesi choder nyebar tu ledun drupgoy na pumdong kelwe choder jambe yangi kushik denba tang, shabrim tu namsa nangge döna pumdongi nyeba shiwar chegi yu. Teshin pyoche ni nin chuza kelwe, chogyo da dimju so nanggo che, nangne matuen kong chaza nang chuza be dojo te nyebar tu nanggo.